Ойла е, хӀай Делан лай, марзонаш хедош долу валар хьайна тӀедалале хьалха. Ойла е, хӀай Делан лай, иштта хьо охьа а виллина цхьана дийнахь, нах хьоьга хьоьжург хилар, цара хьо лийчорг хилар. Ойла е, хӀай Делан лай, валар хало ахь Ӏовша езар ю хьуна. ХӀокху дуьненах хьо дӀакъастонца вер вац хьуна. Мулкал-мовто хьан са дӀаоьцур ду хьуна. Хьан дегӀан меженашкара хьаоьцур ду хьуна цо. Хьан когаш шеллур бу хьуна. Хьан куьйгаш шеллур ду хьуна. Хьан балдаш деллур ду хьуна. Хьан бӀаьргаш къаьрзар ду хьуна. Хьан дегӀера са озийна арадоккхур ду хьуна. Ойла е, хӀай Делан лай, и де тӀекхачале хьалха. Тахана хьайн Ӏесаллина хьо ян вуй те хьо реза, хӀай Делан лай? Бакъ ду хьуна, хӀай Делан лай, хьо валан ца волу хьуна. И валар Ӏовша дезар ду хьуна вай. Дагадаийта кашлахьта. Цу чохь хьал муха хир ду техьа? АллахӀ бен хьуна орцавала да а воцуш. Хьо цхьалха вуьсур ма ву хьо цу чохь. Валарца хьехам бо хьуна, хӀай Делан лай. Кечам бе хьайн валарна. Дала Къуръан чохь боху шу шех уьдуш долу и далар. И шуна дуьхьал кхетар ду шуна. ХӀай Ӏехавелларг! Хийла цомгуш воцуш леш верг ца гина хьуна? ХӀай еха заманахь вахале сатуьйсуш верг, хийла бахьана доцуш леш верг ца гина хьуна? ВаллахӀи, каш чохь хьо цхьалха вуьсур ма ву хьо. Орцавала да а воцуш. Терго е хьалха дӀакхелхинчеран. ВаллахӀи, дохко вер ма ву хьо. Цу денна кечам ца бахь. Хьалха дӀабаханчеран терго е. Дохко валале хьалха кечам бе хьайн валарна. Хьайн гергарнаш ца кхеллина ца гина хьуна дӀакхелхина. ХӀай жехӀилчу некъа реза хилларг, суна маса гур ду те хьан дог иймане деана Делах кхоьруш? Ахь маца бийр бу те хьан валарна кечам? Ала, хьайн лелочу Ӏесаллина хьо ян вуй хьо реза хьайна? Кечам беш вуй хьо тахана хьан волчу дагӀахь оцу валарна? ХӀай хӀокху дуьненах Ӏехавелларг, ахь маца духкур ду те хӀара дуьне, цуьнан дуьхьал оьцуш эхарт? Ойла е, хӀай Делан лай. بل حتى الشيب تهاونوا في أدائها. Вай цхьа ваша дӀакхелхинера. رجل في السبعين من عمره منذ 70 шо дара цуьнан. سألونا نصلي عليه أم لا نصلي؟ Цуьнан докъа ламаз деш деза хьайна да ца до аьлла хаьттира. ما سجد لله سجدة. И хӀунда ца до аьлча, элира и докъа долчара. الشباب في مقتبل العمر. Цкъа а ламаз дина вацара и шен заман чохь. فبدأوا بتغسيله. Иштта цхьа вай ваша веллера и лийчочу хенахь, цуьнан дегӀ شديد إلى السواد الشديد. Ӏаржалле хийцаделлера, и лийчош берш кхерабеллера. Цул тӀаьхьа арабевлира уьш. Арабевллачу хенахь веллачун да вара арахь лаьтташ сигарка уьйш. قالوا من الميت؟ И велларг хьенан ву аьлла хаьттинчу хенахь, оцу сигарка вуьйш элира, шайн ву аьлла. قالوا ما خبر هذا؟ Цуьнан хьал муха дара хаьттинчу хенахь, цо элира, дас, цкъа а ламаз деш вацара аьлла. قلنا خذوه. Цул тӀаьхьа цара элира, хьаэца шайн дакъа лийчаде, шаьш маршо хьачаде аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏадвитира цара и. فهم كانوا يظلمون. Амма АллахӀ вац зулам деш верг, адамаш шаьш ду шайн зулам деш. Иштта вай цхьа дика ваша веллера. آمر بالمعروف. Диканиг де олуш вара иза, вониг ма де олуш вара иза. Даимна жамаӀатехь хьалха моне дӀахӀуттуш вара иза. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш вара и наха юкъахь. И дӀакхелхинчу хенахь вайн шан шайхо дуьйцу, ша ву и лийчийнарг, ша ву цуьнан маршо хьажийнарг бохуш. И шаьш лийчош волчу хенахь, валлахӀи, цуьнан миска шаьш тохале хьалха, цунах схьайохуш ма яра мискалла хаза хьожа. Шаьш хаза хьожа йоху хӀума йилле хьалха. Иза АллахӀа шен луучунна хаза дозалла ду. Шайн Дела АллахӀ ву аьлларш, цул тӀаьхьа нисбелларш, царна тӀе маликаш дуьссур ду. Шу кхераме ма хила, шу гӀайгӀане ма хила, кхаъ бу шуна олуш. Оха цунна маршо хьарчийначу хенахь, оха и кешнашка ваьхьначу хенахь шайхо дуьйцу, ша оцу каш чу воьссинчу хенахь, ойла елахь. Нах гонтахьа а бош кашан. Шайхо дуьйцу, валлахӀи, ша оцу чу воьссинчу хенахь, шайна хьалхара хьа ма ийцира. Шайна хьалхара дӀа ма ваьхьира иза. ВаллахӀи, каш чохь лахьтечу метто ма йира цуьнан. Цуьнан юьхь къилбе ма ерзийнера, валлахӀи, оха ерзийна ма яцара иза. ВаллахӀи, цуьнан юьхь гучуяьккхинчу хенахь йоьлуш ма яра цуьнан юьхь. Юьхь йилкъеш яра цуьнан. Шайхо дуьйцу, валлахӀи, и лийчийнарг, цуьнан маршо Ӏачийнарг ша ца хиллехьара, и велла аьлча тешар ма вацара ша. Дикачу нехан хьал иштта хуьлу. И велла аьлча тешар ма вацара ша. Делах кхерайша, АллахӀан лайш. Лардайша ламазаш. Духадовлайша вочух. АллахӀах кхерайша. АллахӀах кхерар ду шуна Далла бохург дар. АллахӀа хьо ларво лаьий хьуна? Чаккхе дика хила лаьий хьуна? Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг Ӏуьналлехь ву хьенан? АллахӀ Ӏуьналлехь ву. АллахӀ Ӏалашонехь ву Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь динарг. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, оцу дийнахь лахь ялсаманчу гӀур ву иза. Ӏуьйра ламаз дина волуш лахь ялсаманчу гӀур ву иза.